Kardom non marli, nelimen Thare Mono Singti. Karbi jutang jubat la-an sose kapachan kapangchoji aphan ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon ponji aphan Langpher havar arat pusitame ason ason labangso ingdeng 30 Karbi havar Riso Nimso Rong Aje along alir alon kebi ponji aphan chesik cherang bon-ik bomtanglo. Non neli phi do-iklo, Hemthengsong pusitame kekim palangmikpiklo, klong klong dolo, don don dolo, lapen karlu-iji aphan kachiri ponji aphan sitame don don along do-iklo. Lasonsi mandu lapen sanchom atum aphan kepasangji ahem pusitame kim pon-ik bomlo, lapen reception ahem kim pontang-ik-etlo, lapen hongjai along pusitame kepamat alir alon pen kebi ponji aphan non chesik chedang pon-ik bomtanglo. Don marli, Langpher ahavar arat along ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ason ason alir alon kebi ponji aphan mahjong ta neli nangpaklang-iklo, Hemthengsong lapen lapu neli phi kedo abang ke mandu-iklo, dak abang ilitum aluhi atum aphan kepasangji ahem-iklo, neli arlo an paklang pon-ikpo. Don marli, lahenlo, mandu-iklo, lapu abang kangni adim-iklo, lapen ladak abang ke ilitum kecho kejun ason mate mir heihui kebiji adimlo, lapen alir alon kepi langmikpiklo, kedip phelangsi kedip ning samikpiklo, kedo adim ingsamjetsi do, lapente ansose ason kepaklang pon doji aphan Langpher arat atum chesik cherang pon-ik bomlang. Le nelitum ke laso chiklo, la September chiklo kecheng ahut pen masi klemdetlo, pining ke advance lo keklem ba masi tarik 20, tarik 20 along reception dolo. Ke la September pen klemphit. Ke nangtum theklongpo, almost ketanglo. La kekim kerang. La keso kesi kedang abang ke. Bihekoi construction committee convener pen chenglok, alangtum team atum reception atum aphan nangpasiksak pin, mane nangpatorari pin ba alangtum kabor-i pen pini la nangdeng nanglelo. Lasi non la pi kehing cholo, dak latrine, urinal lapen ke lang bebostha almost tanglo, lapen dining hall tanglo. Lasi reception apart ke non matro la isi hini la kecho kejun aso ahormu kiri karlan laso aphan cholo. Baki tang ateng lake. Chet tu ke special ason ke ave, setame ahem ong ha abang ta chuning ko-an ma kethe, pining abang pathe chetlo. Mane unit ta ong chetlo. Masi la pandal abang ta the muchelo, la unit akem ta the muchelo. Ta sada jong ko pini ke birti pu abang ke la Hembonglong mukha doji paklangpo. Pen Hemthengsong lo, Hemtap lo. Karbi Jutang Asong ahin pen nangtum media korte atum aphan jutang kachinghon kardom pajir-iklo. Nelitum Langpher havar Karbi Jutang Asong bangso 30 angdeng havar ke Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachunji aphan damtang Chiti achiklo tarik 20 si nelitum tirikam amei sengpon. Ingtang kring bangso havar Riso Nimso Rong Aje kepachunji aphan tirikam amei sengponlo. Jasemet ilitum dak Langpher homosti MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EMC dak tirikam amei meiphu manlo. Lapente chunbang, kong chunbang ke ilitum kachinghon kaiketa ilitum jutang kabuche amulong kaiketa kecheng pen kejut chepadokdun akehai Kesop Terang, alanglitum pensi bangso thomkep angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pachunji aphan tirikam amei sengponlo. Laso pen ateng pensi alanglitum dode sangse asitin sanchom atum sitame kam klem pen pini jasemet phan sari kuri an abangke keklem kedam chunlo pusi nelitum thekdam longlo, ba chetheklonglo. Lasi ason kaprek muhet ladak tirikam chunbang thanlo, dak jasemet akimi thekpon longji la Hembonglong lapen Hemtap, ladet pen ladak akehai Deben Ingti kaiketa alangli chepaduk, alangli sonsi ni kasonsi ponthulang. Laso abang pini mane nangtum aphan paklang thekthedetpo. Lapen aningkanvang pen asap kacheprek abangke lahenlo, ilitum jasemet dak pining bangso thomkep angdeng bangso Rong Aje pachunji aphan kachesik abang thepik. Atheke budget abang chuning ke komchet, pining abang ako budget. Pini sitame so alam chethanlo budget abang. Si asap keprek abang doji. Jasemet Terang abangke nelitum non chuning pen aphai abang budgetji. Jasemet ingkoi pusi nelitum mathalo, hoi phi sitame Songjalin, Longphuda lapente Rongtheklong, Nambokuli abang non anta chesik kachedang avedetlo, lapen non mat 18 asanchom amei si chetong pining bangso Rong Aje abangke. Lapen ako nelitum kachesik do, chuning si dak Langpher ahavar amei along, Langpher angkang along kedamtang apor ahut club pen Riso Nimso Rong Aje chepatedun pen chenglok kaprek kaprek jutang amu along keklem kedam along chepaduk pontang abarim, jutang klem barim pusi jasemet nelitum hokponlo kedamtang aningkan ahut kechengsi la jutang klem barim bangphu bangphi atum pen kachetong matang ke get together program chengponlo. Lasi pining sitame reception ke tarik 2 lo. Laso arni baji 10 pensi dak Langpher angkang along ilitum jutang klem barim atum pen bangso Krungching Sai Amei mat ke get together laso program dopo. Dak alui sarpo jasemet ilitum Karbi Jutang Asong tiri amei meiphu akehai Chandra Sing Kro si dak vangpo. Si dak Langpher angkang along laso abangke pangchengpon, dak Langpher alongsi chengponlo. Lasi pini Central Committee matang te tiri amei meiphu sitame laso aning kangsam aning kachethe abang dolo, nelitum pini la kongchun abang si dak damlo, nelitum alangliphan chingki chethan kanglo. Lasi keprek abang lahenlo, non akimi klempon kedampon abangke. Lasi nelitum ansusi klempon aphan kasik chesik pon do thu ikla. Ya, ningkanvang sitame ilitum Langpher ahavar, havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang an amuluk chetongtong. Ovoiphit sitame ilitum tirikam pen kethik pon do, sanchom pen lapu-an amuluk si vang nangji, abangphu bangphi si vang nangji, labangso aphuthak asapso than pachini ma bang ko-ansi isi asanchom along pen vang ik longpo. Nelitum dak havar amei pen kethik ke isi asanchom amei along pen bang 30 si hang pining abangke. Lapen group item along chepate abangke bang 16 si ke-ongnailo, Nimso Kerung lapen Rinong Singh bang 30 hanglo. Seta ahok hak jongsi langdam pulo tangte ilitum pining an abangke havar amei dak Langpher along ningkan 5 kechoklo. Si ladak abangke pini sitame tiri amei atum nangpulo, Langpher along ke second Central Committee asonsi manlo. Athe abangke ladak kachetu kacherap thepik, ilitum dak dhorom alam chipupe, party alam chipupe, khei ende khei jutang reng nangji, ilitum apindeng sumpot chan nangji, laso pen so ardi pisi ilitum Langpher angkang bangso arong aje along abangke kachetu abang thepik. Lahenlo. Tangte labangso lapuson kachethang ta do je pining la ingdeng 30 along abangke Karbi pindeng sumpot abang choklim pensi program along mate dak laso rong aje along vang ik nangji pu laso alam ko-an hok dolo? Alam abangke Central Committee koson ma kapinkhat thik lason thaksi lammet amei along sitame ketok kelang lake pangcheng pu akam kalilo. Tiri amei pen kapinkhat kedamtang ahut la chomaipi along sitame chingvai dolo. Lapen nelitum aphan la pinkhat alu along tame tokdak do. Rong aje aklam along si vanglo pu tame ilitum Karbi apindeng sumpot pinsomar atum noi, so-arlosomar atum noi, pindeng sumpot chingthang lek nangji. Labangso aron abangke kadokave ilitum dak Langpher angkang jutang achinghon akorte ingjir atum an sitame la jutang amei sek abangke ilitum methang apindeng sumpot chingthang pensi vang nangji, labangke ahoklo, Central Committee atum ta cheparailo, lapen nelitum havar amei pen ta cheparailo labangke.